Hasteo law and order tongmani proof khlaithung police. Abono tei police no rwjakha dagimung. Lai thangnai chasar horo samung sitra tangnairokni yago butharjaknai BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das ni nogo thangmani jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo haino phirokmung rwkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Chasar horo hatini nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago butharjakmani BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das. Abo hai kheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrajak Surjo Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi borok. Koktwmao saimanjakha chasar horo TR02G0461 marini khungsa Alto malkhung bai khe khorokba bayaprok bai baksa Monu hatini nogo kiphilwi tongmani Koromsora School Para amchaini Mihir Das mungwi BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President. Phiyaba lama kwcharo Poschim Koromsora amchaio borokni malkhungno kasowi chopropkha samung sitra tangnairok. Patimungni yagulo sago dukhu manjakhe khorokdok bororokno Monughat sakham nogo tlangwi thangkha amchaini kisaswk lukurok. Phiyaba Mihir Das no thwikha hwnwi sakha sakham nokni sak nainairok. Abo hai kheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrajak Surjo Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi BJP adong. Borokni sakbo belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Dolai Hangkor sakham nogo. Patimungni yagulo Poschim Koromsora amchaio kwlaijak mankha borokni Alto malkhung. Malkhungni dalbidal thaio thwi nangjak mankha amchaini lukurok. Aboni yagulo patimungno twiwi hasteni Montri Okra Doctor Manik Sahano swbai sukrubwi sawi khwna rwkha MLA Porimol Debbarma. Aboni yagulo no kwrak salo samung sitra tangnairokni yago butharjaknai BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das ni nogo thangkha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Jesa phano wngthung samung sitra tangnairokno naitugwi tikhlainani bagwi police no kwrak dagimung rwkha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. হয়েছে এবং সেই বিষয়ে খবরাখবর নিতে এসেছি এবং অত্যন্ত মর্মান্তিক। আমাদের একটা বিশিষ্ট কার্যকর্তা এই মণ্ডলের, করমছড়া মণ্ডলের যুব মোর্চার সভাপতি মিহির দাসকে নৃশংসভাবে কিছু দুর্বৃত্তরা মিলে ওনাকে খুন করেছে। তো এর জন্য আজকে আমি এখানে এসেছি। ওর মিসেসের সাথে আপনারা দেখেছেন কি অবস্থা, আর একটা ছোট বাচ্চা ছেলে আছে। তো আমি এখানে প্রশাসনকে বলেছি, পুলিশকে বলেছি যে কোনো অবস্থায় যারা এর সাথে যুক্ত তাদেরকে কোনো অবস্থায় যেন ছাড়া না হয়। এখন পর্যন্ত ওদের পিছনে পুলিশ বিভিন্ন জায়গায় রেড করছে। আমি বলেছি যে জায়গায়ই হোক, যে কোনো অবস্থায় হোক, যাতে আইনের এই শাসন যে ত্রিপুরাতে আছে সেটা ওনারা প্রমাণ করুক, সেইভাবে আমি নির্দেশ দিয়ে গেছি এবং ওনারা কাজ করছেন। বিভিন্ন যেসব প্রমাণ এবং যারা সাক্ষ্য, যারা দেখেছেন ওখানে উইটনেস, তাদেরও উনি সেইভাবে রিপোর্ট ওরা নিয়েছেন, সেইভাবে সামনে ওরা কাজ করবেন। আমাকে কথা দিয়েছেন, আমিও বলেছি যেভাবেই হোক, যারা এর সাথে যুক্ত কাউকে ছাড়া হবে না। A salo hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha ni logeo thangkha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura tei MLA Porimol Debbarma no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang.